Apuesto a que no sabes qué sonido hace una jirafa. Cuando piensas en la sabana, seguro imaginas el rugido de un león o el barrito de un elefante. Pero, ¿y las jirafas? Son las maestras del silencio. Durante mucho tiempo, los científicos pensaron que no hacían ningún sonido. Pero sorpresa, investigaciones recientes descubrieron que sí se comunican. Por la noche, cuando todo está en calma, emiten un zumbido de baja frecuencia. Es su forma secreta de hablar entre ellas, un lenguaje que casi nadie puede escuchar. Increíble, ¿verdad?